Vamo smo došli iz one doline. Liska mi je na gore skoro stozim. Sutra idemo na ovaj tam dio. Breithorn. Možda da je. Ono draga, ona ti je Švicarska. Switzerland, Swiss. Ili kako bi naši susjedi rekli, Švajcarska. Gdje si doktore, kućo stara? Štef! Jebalo majku. Leti ovo. Napokon Švicarska. Gledaj to vidim.